Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík August 2023. Ónorari Rohingya NCN ottú foila cúrur mazé Gózzamaiya iíne Arkanor zobinoré nosáribo. Arkanor zobinottí kalcar íba nozaibó. Tóile gózzamaiyar futezi ókkole Arkannar uore dhoóñr dhoóñr buddí ókkol, ideas ókkol diyat táibo. Endilla ken gózzamaiya ókkolor nosól bura. Guñça Arkannar uore hókumot goríbolla kucíc gorédde gózzamaiya ókkolor nosól ókkole. Éçe buli, éçe buli, éçe buli, éçe buli, ze decót óbok goi. Forúlare zaga dile bóle atkara hoó. Bácare zaga dile ziyót boiccé yían mazé eddin uite esáni goréde táke né, tarfor din ítar mojburiye uitattú esáni aró eddin gora foré. Tesera din hoódde ki añáttu cíñor lagi giyói, añí ar zai nofarir. Añí ar zaiyum hoçé, cíñore tíñore. Forúlare zaga dile atkara hoó. Héinla gorib maincór fuaindóre gózzamaiya banailé endilla ódiya. Ek bolote media ókkolore, media ola ókkolore gail dir. Mog bagiye ki likké, Mog bagiye, dase, Rohingya maramari diye en hoiyóre likké. Rohingya maramari diye, ar sule, ar sale maramari diye, en hoi likké. Mogor foroinna percent ziín asé, fonná tanná foijjé de, hítara yó leké de. Rohingya batto media ziín asé, híine iín nodeké, nofúne buli hoi galali gorédde, bolotor fua bolot. Tar bafor háiyore maincé media gorédde niki? Media híin ki tar bafor hái gorédde né? Añára gózzamaiya ki de maincór fuain no, Arkanor zomidar maincór fuain. Añárar nizor percentage, nizor power, nizor átot rakí de Allaye héddur cókti diye. Toddúl bolot né añára. Toddúl bolot né. Uggúa Facebook page salai no farór, channel salati. Eé? Uggúa Facebookor page salai no farór de beça. Channel salati. Kussár mazé uba asé né tottí? Táile Mogor mukabalar mazé gor goicé na. Aró or kamaincoré. Kussár mazé zodi cetthua táke, Mogor mukabalar mazé gor goicé na. Maincoré kittú aró or. Añára bát háibolla goijjí, bát no háibolla goijjí, fetthua media, báttua media, añára de ín, tui gom sai gor goicé na, sudir bolot. Tui gom sai gor goicé na. Añára ki báttua media. Añára honikiyór hínti 10 tiya loiyóre hotá ín hoi de no. Añára nizor hotá nize hoi de. Gom óileyo añárar ga, hóraf óileyo añárar ga. Hín añára gín añára musul de, añára tor musul no. Tui kiyólla añárare oñl gutá mariyóre báttua media, fáttua media hobi? Bolot. Eé? Bolot de yían forisot ódde né. Eçam táile nize baze ekkán zaiyóre gorgói. Eto házar maincé page kúliyóre page salar, media salar. Zettór no faros, ettór gal maros. Gal no maris. Nize gorgói, ar zonor uore tulí dibálla kucíc no goris. ARSA honikiyór gulam no. ARSAr mazé ham gorédde ítara honikiyór gulam no. Ze honókiye zodi hítara tuáñrar gulam buli tari gorór de óile tuáñra golot gorór, tuáñrar gulam no hítara. Hítara hítarar dec tuadde, tiañ 10 tiañ diyóre girós kolor de nai. 10 tiañ diyóre guñça azad, zobin azad tuwór de nai, girós kolor de. Ítara tuáñrar gulam no. Ítarattú mone hoó de héinla gorí goríbo de ham. Tarattú zendilla mone hoó héinla gorí goríbo de. Gom laile hítarar fúañti sáñt diyóre táko, gom no laile asté gorí zar zar tánda tete goró, zar zar ham tete goró. Azar maincé gorédde hítarar zoriya honó nuksan faida ónne. Tuáñra ei zar zar gín tete goró. Zinottú 4 tiyar arak nái, 2 tiyar arak nái, íte 10 tiyar gal mare. Arkanor zobinor mazé biça accíl né tottí? Biça. Zindigi furai giyói kual dúinte dúinte. Honikiyoré gour hára dedde raiyotor tákat. Giros kualodde. Ar ítara yendilla bicí gom kualaibálla kucíc goré. Ar sát asé de híno bicí gom kualaibálla kucíc goré. Tuáñrar ki ebabe gom kualai? Bicí gom kualaile gomor zaza fa foré. Zeará ziyán gom kualaiba, gom yíanor bodola faiba de geza. Zedún bála ham goríba, bála hamor fiçottú bura ham. Bála yíanor bodolar mazé burai. Honikiyoré tiañ udár diyó, íte hámaka lati maijjé. No de thaimor uore. Honikiyoré ekkini gorí ador goijjó, íte fit baiyé. Honikiyoré ekkini gorí ehsani goijjó, íte ehsanir bodolar mazé lati maijjé. Tuáñra yó héndilla ín ham ín no goijjó. Uite en hoibo falla, uite tok dóribo falla, uite utti guta maribo falla, ítara tiañ dedde, ítara kiccú hoibo falla. Ham gorí no fariba. Ham goríbar zu nai. Buzdil boni zaiba goi de. Bicí gom óibolla kucíc no goijjó. Ze durot asó, hé durot táko. Ze zendilla sole, hítare hé mozin hácor ítar. Ze zendilla bortau goré, hítare hé mozin sual juab. Hédun muhtac loi, hédun perecani loi, tuáñra dec azad gorí faribá né? Tuáñra decor ham gorí faribá né? Tóile bicí gom kualaibolla kucíc no goijjó. Bicí gom kualanor zoriya, tuáñrar zoriya honó faida no óibo. Gom kualaibar siti anor zoriya zete uri ore zargói. Zete gal mari zargói. Ettuaiyó fettuaiyó gal mari ore zargói. Ítara rasta no fafan. Zorurot nai hámaka tuáñra dec azad gora foribó, tuáñrattú dec azad goriba, daf uiththé, fuk uiththé. Hámaka no, failló goró, no failló abbis táko. Bola zurika uiththá no uiththá keén gora foré? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.